Llio dwi, croeso i'n sesiwn lenyddol yn yr Sesiwn Fawr Digidol eleni. Dwi'n mynd i wneud sesiwn fach ar Instagerddi. Mae Instagerddi yn y bôn yn rhywbeth syml iawn, a dwi'n mynd i ddechrau gorgymlethu fo. Mae'r ffaith bod fi'n gallu gwneud nhw yn dangos bod unrhyw idiot yn gallu sgwennu nhw. Felly, amdani! Mi wnaethon ni wrth y modd ar ddiwedd y fideo os ydych chi'n mynd i roi rhywbeth ar Instagram i rannu, os ydych chi'n tagio fi @Llio Elain neu tagio Sesiwn Fawr @Sesiwn Fawr mwyn i ni gael darllen y gwaith. Peidiwch y poeni os ydych chi'n bisio roid ar Instagram, mae hynna'n berffaith iawn hefyd, ond os ydych chi'n ffansi rhannu, sa hynna'n lyflu i gallu darllen nhw. Mae yna wahaniaeth mawr rhwng rhoi cerdd ar Instagram a sgwennu Instagerdd. Mae gen i rai cerddi fyswn ni byth yn ei rhoi ar Instagram, a mae hynny am ambell reswm, ella bod nhw'n rhy hir, ella bod nhw'n dibynnu gormod ar lais a rythma pan yn perfformio fan fyw, neu ella bod y pwnc jyst ddim yn addas ar gyfer y platfform. Felly, meddyliwch gyntaf pan ydych chi'n sgwennu, ydy hon yn Instagerdd, neu ydy hi'n gerdd fysa'n perthyn yn well ella i gyfrol, neu i bamffled ar bapur, neu berfformiad byw, neu ella ar fideo. Achos mae yna lot o ffyrdd o arbrofi, ond dwi yn ffeindio bod Instagerddi wrth reswm yn cael ymatab lot gwell os dyn nhw wedi teilwra'n iawn ar gyfer y platfform. Mae Instagerdd yn le briliant i ddechrau os da chi rioed i sgwennu cerdd o blaen, achos da chi'n gallu arbrofi, maen nhw'n eitha byr, sy'n rhaid chi roi gormod o waith i fewn iddo fo, mae lot o hwyl, a wedyn mae'n caniatáu chi jyst ymarfer stwff cyn mynd ymlaen i sgwennu pethau hirach o bosib. Felly, i wneud pethau chydig bach fwy clir, dwi jyst am mynd drwy ambell i tip bach ac ambell i nodwedd o Instagerddi mwyn i chi wedyn gael mynd ati a trio sgwennu yn eich hun. Os da chi'n meddwl bod barddoniaeth yn scary, neu'n posh, neu mond i bobl sydd wedi studio Cymraeg, yna peidiwch â phoeni achos fela o'n i'n teimlo hefyd cyn sgwennu'n ngherdd gynta. Sgennai'm lefel A yn y Gymraeg, sgennai'm gradd yn y Gymraeg, dwi jyst yn sgwennu pethau sy'n neud i fi wenu neu chwerthin. So mae'n chi gael Cymraeg da, da chi'n gorfod treiglo'n gywir, fedrwch chi ddefnyddio tafodiaeth, fedrwch chi ddefnyddio bratiaeth, mae unrhyw beth yn iawn i'w roi mewn cerdd. A dweud y gwir, mae'n neud chdi bach fwy diddorol weithiau. Y tro cyntaf i fi sgwennu cerdd a'i roi hi ar Instagram, o'n i rioed i sgwennu cerdd o blaen, o'n i yn petrified, ond nes i just gwasgu send, a oedd o allan yna, oedd o'n rhy hwyr, o'n i'n gallu neud i byd dyna'r peth, a dyna fo, o'n i'n fardd. Mae mor hawdd o'na. I fi, byrra ydy'r gerdd ar Instagram y gorau. Dwi'n meddwl bod cerdd 4 llinell yn gweithio'n wych. Cofiwch mae un sgwaryn bach sgennach chi, a dych chi eisiau'r geiriau i gyd ffitio ar y sgwar yna, heb edrych yn rhy drysgl, a heb bod y sgwaryn yn edrych yn rhy fler a rhy llawn. Felly, triwch cadw fo'n fyr. Mae tôn y cerddi yn bwysig. Dwi'n sgwennu pethau eitha plaen, dwi'n defnyddio iaith bob dydd, a dwi'n mynd yn syth i'r pwynt, a dweud y gwir. Mae yna gyfrifon eraill sy'n sgwennu, mae hen bapur newydd, enghraifft, efo tôn lot mwy gwleidyddol. Maen nhw'n arbrofi efo geiriau mewn ffordd hollol wahanol, a mewn ffordd eitha digwylydd a chwaraeus. A mae'r instafardd mwyaf enwog, fes o'n i'n deud, rwpi côr, mae hi yn gwbl wahanol. Mae hi'n defnyddio iaith flodeuog, trosiadau, lot o gyfeiriadau at natur, mae cherddi hi yn hardd ofnadwy. Felly penderfynwch pa tôn sy'n siwtio chi a triwch sticio efo rhywbeth tebyg i hwnna fel bod chi'n gallu creu brand. Mae rei bobl yn casau odl, a mae hynna'n berffaith iawn. Dwi'n licio rhoi odl yn ngherddi i, a mae hynna'n berffaith iawn hefyd. Just arbrofwch efo fo, cymwch go bach, triwch o allan. Ella nwch chi lyfio fo. Mae yna lot o bynciau sy'n gweithio'n dda ar Instagram. Dwi'n sgwennu lot am ffeministiaeth, perthnasau, iechyd meddwl, natur. Ond i fi, yr un peth sydd yn bwysig ydy sticio at un negas ar gyfer y gerdd, un darlun cry dych chi eisiau greu mewn pennill. Os da ni'n ôl at rwpi côr, enghraifft, mae hi'n defnyddio lot o drosiadau i ddisgrifio cyrff.
Ond mae yn dueddol o sticio at un trosiad ar gyfer un gerdd ar Instagram achos bod nhw mor fyr. Enghraifft, wneith hi sgwennu cerdd am gorff a'i gymharu fo i fynydd a wneith hi sticio at y darlun yna ar gyfer y gerdd. Neu wneith hi sgwennu cerdd am gorff fel planhigyn a wneith hi sticio at hwnnw. Neu mae gen i gerdd am gorff fel dŵr a wneith hi sticio at hwnnw wedyn. Felly, jyst gnewch yn siŵr bod chi'n sticio at un darlun achos mond hyn a hyn o linellau sgynnych chi a da chi eisiau nhw i gyd gryfhau y neges. Mae yna lwyth o apps allan yna mwyn gosod y gerdd mewn ffordd ddiniadol. Dwi'n defnyddio app am ddim o'r enw Canva, mae'n ofnadwy o hawdd i'w defnyddio. Dwi'n gosod y geiriau ar gefndir gwyn, plaen, a dwi'n rhoi darlun bach yn y gornel. A dwi'n ffeindio'r darluniau yma fel arfer ar Canva neu ar y we. Mae'n steil rili debyg i steil iconic rwpi cor. Please peidiwch ar reportio fi am copyright infringement achos dwi'n sgint a dwi'n eisiau cael yn swio. Mae yna gyfrifon eraill fedrai sôn am sydd yn arbrofi chydig bach mwy efo dyluniad a gosod cerdd. Hen bapur newydd eto, maen nhw'n torri geiriau allan o hen bapur newydd ac yn gludo nhw lawr. Ac efallai bod hwn yn fwy o waith celf na cerdd, ond chwarae fo geiriau maen nhw, felly i fi, mae'n gerdd. Ond be ydy cerdd? Mae hwnna'n fideo arall yn gyfan gwbl, na i ddim i mewn i hynny. Mae cyfri llenni llwm yn un newydd a maen nhw'n defnyddio fideos a ffotograffiaeth. Mae hynna'n really cool hefyd achos ti'n gallu gwylio'r gwaith celf wrth wrando ar y geiriau. Mae cyfri morwen broscot wedyn hefyd yn really lyflu. Mae'n defnyddio lot o natur, bloda, planhigion hyfryd. Felly cerwch i weld, cael chdi bach o ysbrydoliaeth a gweithio allan beth ydych chi eisiau gwneud. Os di'r syniad o greu cerdd dal yn eich dychryn chi, achos mae barddoniaeth weithiau yn gallu teimlo chdi bach yn scary, yna, be am jyst meddwl amdano fo mewn ffordd wahanol. Felly, yn lle meddwl am greu cerdd, pam ddim meddwl am greu citsgan ar gyfer can. Neu, os da chi dal yn stuck, triwch jyst sgwennu brawddeg am unrhyw syniad, unrhyw beth, jyst triwch sgwennu brawddeg, syml, a wedyn torrwch i fyny mewn gwahanol lefydd. Chwaraewch gwmpas efo trefn y frawddeg, rhowch un darn uwch ben y llall a creu rhyw fath o bennill. Jyst chwaraewch o gwmpas nes da chi'n hapus efo'r rhythm ac efo'r ystyr. Achos ar ddiwedd y dydd, jyst arbrofi'n llwyr efo geiriau ydy cerdd. Ac os ydych chi'n penderfynu roed nhw ar Instagram, yna please tagiwch fi a tagiwch Sesiwn Fawr mwyn i ni gael allan eich cerddi chi. Ewch amdani, achos chi sy'n cael penderfynu be ydy cerdd. A y peth gorau am roi eich cerddi ar eich Instagram ydy eich hun ydy sy'n neb yn cael deitha chi bod nhw'n rubbish neu bod nhw ddim digon da. Felly, os da chi yn licio nhw a maen nhw'n gwneud chi'n hapus, yna rhannwch nhw a fyddwch chi'n fardd. Na ni? Mae'n hawdd dydi? Pob lwc!